About 91. Lo hlala ekusithekeni kulosethi kwako konke ukhosele ekhwapheni lasomandla. Angasho kuSimakathe athi wena usiphephelo sami nenqaba yami, uNkulunkulu wami lengethembele kuye. Nguye-ke Simakathe lola kwephula elugibeni lwebacuphi, akuvikele nasesifeni letithathelwa nabo. Uyawukusibekela ngetimpiko takhe, uphephele ngaphansi kwemaphiko akhe. Kwethembeka kwakhe kulihawu lekukuvikela. Awudzingi kwesaba tingoti tasebusuku nemicibisholo lenjuzako emini, nengoti lenkulu levumbuka ebumnyameni, namashaya cotfule wesifo lobhubhisako emini. Labatinkulungwane bangawa eceleni kwakho, nalabatinkulungwane letilishumi bawele ngasesandleni sakho sekudla, kodwa wena usale ungenamyocu. Uyawubuka nje kuphela ngemehlo akho ubone kujeziswa kwalababi. Ngobe wena Simakathe umende waba siphephelo sakho, losethi kwako konke umende inqaba yakho. Ungeke wehlelwe ngemashwa, nesifo singeke sisonzele ekhaya lakho. Ngobe uNkulunkulu uyawuyala tingilosi takhe ngawe, tikulondolote ekuhambeni kwakho konke. Tiyawukutsatsa tikwetfwale ngesitandla, kuze lunyawo lwakho lungete lwakhutshwa ejele. Uyawuhamba etikwemabhubesi netinyoka, ugcoba-gcobe etikwemawundlu emabhubesi kanye nasetikwetinyoka. Nkulunkulu yena uthi, njengobe naku ubambelele kimi ngelutsandvo, ngilamephula ngimbeke endzaweni lephakeme. Ngimvikele ngobe alati libito lami. Uyawungibita ngiphendvule, ngibe naye ekuhluphekeni. Ngimuphe kuphepha nekuhlonipheka. Ngiyawumesutsisa ngebutse bemalanga akhe, ngimkhombise emandla ensinziso yami. Akudunyiswe uyisele Nkosana namolo ingcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyawuba njalo ekudalweni nanini. Amen. Jeremiah sahluko 24. Jeremiah sahluko 24 verse 1 to 10. Bukani la Simakathe udawubhubhisa umhlaba, awende ube lihlane. Umhlaba udawenda ubhidlike, asakate bonke labahlala kuwo. Bonke bantu bayawuhlupheka ngalokufana nako. Umpristi njengebantu, umcashi njengesisebenti, inkosikati njengengcebukati, umtsengisi njengemtsengi, umbolekisi njengemboleki, umkweletisi njengemkweleti. Umhlaba udawubhidlitwa ube lite, uphangwe nekuphangwa. Simakathe ulikhulumile lelivi. Umhlaba uyoma ubune, live lonke liyahobala libune. Labaphakeme bemhlaba nabo bayahobala. Umhlaba ungcoliswe bantu bawo, umtsetfo kaNkulunkulu abawulalelanga, bephule imiyalo, bephula sivumelwane saphakathe. Ngakho-ke sicalekiso siyawushwabudzela umhlaba, bantu bawo kufanele
balethwale licala labo. Ngakho-ke labahlala emhlabeni bayashiswa, kusale babe mbalwa kakhulu. Liwayini lelisha liyoma, nemvini uyabuna. Bonke labatijabulisa kutsakasa kwemafahlawane sekubinzisiwe, nemsindo walabatijabulisako sewuthulisiwe. Lihabhu lekujakadvula selibinzile. Liwayini abasalinatsi ngengoma. Tjwala sebuyababa kubanatsi babo. Lidolobha lelibhidlitiwe selisele lilihlane. Onke emasango asavaliwe, akusangeni muntu. Siphela lapho isimbo sekucala. Amen. Isifundo sesibili laseRoma. Chapter 9, verse 19 to 33. Roma 9, so verse 19 to 33. Ngakho-ke uyawuthi kimi, nangabe kunjalo, pho uNkulunkulu angambekelani umuntu licala? Ngubani longamelana nensando yaNkulunkulu? Kodwa-ke wena muntu nzini, ungubani ukuthi ungaphikisana naNkulunkulu? Ludziwo lungasho yini kumbumbi walo kuthi wangibumbelani kanje? Empeleni umbumbi ute yini lilungelo lekusebentisa libumba ngekutsandza kwakhe, nekuthi ente titsha letimbili ngasinye sigadla selibumba, lesinye setikhatsi letitsite, lesinye sekusetjentiswa nje nome kunini? Loku akusiko yini uNkulunkulu labefuna kukwenta? Nome abefuna kubonakalisa lulaka lwakhe nekwatisa emandla akhe? Noko watimela ngekubeketela lokukhulu titsha telulaka lwakhe letatimiselwe kubhujiswa. Loko wakwentela kutsi kwatiwe ingcebo yenkhatimulo yakhe etitsheni temusa wakhe labesavele atilungiselele inkhatimulo yakhe. Sineke singuleto titsha temusa wakhe latibita hhayi kumaJuda kuphela kepha nakubetive. Naku-ke lokushiwo encwadzini yaHosiya, bantfu labebengesibo bami ngiyawubabita ngekutsi bantfu bami. Sive lengingazange ngisitsandze ngiyawusibita ngekutsi ngulabatsandzekako bami. Nakuleyo ndzawo lapho batshelwa khona kutsi anisibo bantfu bami, bayawubitwa ngekutsi ngemadvodzana aNkulunkulu lophilako. Na Isaya wamemeta nga-Israyeli watsi, nome bantfu baka-Israyeli bangaba banyenti babe ngangesihlabathi saselwandle, noko bayawuba yinsali yabo kuphela. Noko kuyawuba yinsali yabo kuphela leyawusindziswa, ngobe iNkosi iyawunonopha yephetse emacala nemhlaba wonke. Kunjengobe Isaya kucala watsi, kube iNkosi Somandla akasishiyelanga letinye
etitubulwane ngabe safanana neSodoma, safanana neGomora. Pho siyawutsinike betive labangazange bakufune kulungelana naNkulunkulu noko sebakunikwe ngekukholwa kwabo. Kepha baka-Israyeli lababetihlupha bafuna kulunga ngekwenta lokufunwa ngumtsetfo, noko abazange bakhone kuwugcina umtsetfo. Ngani-ke, ngobe kulunga abazange bakufune ngekukholwa, kodwa benta sengatsi kutfolakala ngekutsi bakusebentele. Bakhubeka bakhutshwa litshe lesikhubekiso, njengobe kubhaliwe kutsi, bheka ngibeka eSiyoni litshe lekukhubekisa nelidvwala lekuwisa. Kepha lowo lokholwa kuye angeke ajabhiswe. Siphela lapho isitulo sesibili. Amen. Sibonga selikholo sebapostoli. Yakholwa kuNkulunkulu uyise Somandla, Umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu, indodana yakhe leyodwa iNkosi yethu. Weta ngamoya longcwele, wadalwa yintombi Mariya, wahlushwa kubusa Pontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wangcwatshwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesithathu ubuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleli khona esekunene seyise. Utawubuya kwehlela labaphilayo nalabafile. Ngiyakholwa kumoya longcwele, nasebandleni lelingcwele Katolika, nasemhlanganweni yalabangcwele, kukutsetselelwa kwetono, kuvuka kwemtimba, nekuphila kwanini nanini. Amen. Baba wethu losezulwini, alingcwelise ligama lakho, umbuso wakho awudle, inzalo yakho ayiliwe emhlabeni njengasezulwini. Siphe namhla kudla kwethu amalanga onke, sitsetselele itono tethu, njengoba nathi sibatsetselela labasonako. Ungasingenisi ekulimweni, usisinzise kulokubi, ngoba umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kude kube nini nanini. Amen. Nkosi Nkulunkulu, siyacela kuba usiphe isibusiso sakho, libandla lakho kungcwele, umhlaba kuthula, sibe sakithi kulunga, bantu bonke kwati umtsetfo wakho. Vikela emakhaya ethu, vikela lababutsakatsaka, uphilise labagulako, ududute labafako, usise sonke kuvukeni okujabulisako. Sicela konke lokhu ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sibonga umthandazo namuhla. Ngulala 6 William Law Fisher Itolo nekungusikisi William Law kafishane bekuthiwa ngaye. William Law was one of the many devout and earnest priests whose conscience compelled them to resign their appointments in the church rather than to acknowledge that Parliament had the power to set aside a consecrated king and replace him with its own nominee. He was a gentle, scholarly man and a great lover of the poor. John Wesley, as a young man, was much influenced by him. He is chiefly remembered today for his devotional book, A Serious Call to a Devout and Holy Life, one of the spiritual classics
of the Anglican Church. Like Francis de Sales, Law wrote primarily to lay people. His book is an appeal to regard religion as a serious business, not as a part-time activity tenuously related to ordinary life, but an essential part of ordinary life which deserves the same seriousness of purpose. Kafishane ngiloko de basitshela ngako lapha ngaWilliam Law ukuthi ngebunguye bakhe ngibona embeza wakhe noma kusebenza kwakhe lekwakubambelele enkosini kwenda ukuthi labanye bafundisi naye bekangumfundisi kwenda ukuthi labanye bafundisi empeleni batiyekele letikhundla tabo ebandleni kunekuthi bahloniphe lokho lekwakumthetho wesishayo iparlamente ngaleso sikhathi iMengilandi yayinemandla ekuyisusa nenkosi ibekelele ukuthi-ke lapha bebangeke bavumele lokho bona ukuthi ingathi inkosi lebekwe le-consecrate-iwe yabona lebeke ngale ndlela yabafundisi ngelibandla bese seyesuswa nje iparlamente lengathandazi lengasiyo bafundisi bese sekubekwa lenye inkosi sekuthiwa nebafundisi abasale balandzela yona bathi-ke lapha lokho akulungi abakuboni ukuthi ku-right labanye bafundisi bayekele nokuthi babe sebandleni kunekuthi balandzele lokho lokuthiwa iparlamente. So lapha wasibhalela incwadi ngakhohlakali ebandleni incwadi lethi A Serious Call to a Devout and Holy Life. Le isetshenziswa kuletinye tikhathi ngenhlanhla letimbi sikhashane naletinye izinto letincwadi takhona letinye tifika madima kufika lakithi. Ngafishane ngibona lokho kuthiwa lapha le ncwadi yakhe lasibhalela yona isikhumbuta ukuthi sathi ukuthi inkolo akusiyo nje into yaletinye tikhathi lesiyenda uma sinesikhathi uma sithi isikhathi senda lokunye lesikuthandayo ukuthi akunjalo. Inkolo nayo fanele siyithathe njengemsebenzi lomcoka singayendi njengaletinye tikhathi esiyishiye ngaletinye tikhathi ngekuthandaza kwethu. Ngaphandle kwaloko uloko kafishane lasitshelwa bona ukuthi sihloniphe inkolo emthandazweni kafishane la 323. William Law 6. Kuna 323 Nkulunkulu lophakathe wabita William Law umpristi ukuthi amemedele ludumo lwakho ngempilo yemthandazo nekukhuthalela kwelusa imiphefumulo. Baphe baholi belibandla lakho kwethembeka kuwe kude kuthi ngenkonzo yabo bantu babusiseke ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Holy God and Lord of life, in Jesus Christ you redefine our living and our dying. Grant that by faith in him who suffered on the cross, we may triumph in the power of his resurrection through Jesus Christ our Lord, who is alive and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Amen.
Umthandazo wethu ayidolo Nkosi uNkulunkulu longcwele, Nkosi yekuphila ngekufa nekuvuka kwendodana yakho Jesu Kristu, wakhulula wasinzisa umhlaba. Siphe ukuthi ngikukhonelwa kuye lowahlupheka esiphambanweni, sijabule ngemandla ekuncoba kwayo ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu somandla lophakathe wena longenyanyi lutho lolwendiwe, wena lothethelela dono dabo bonke labatisolayo. Siphe tinhlitiyo letinsha letitsabukile kude kutsi tsine lesikhala ngalokufanele ngetono tethu sivume konakala kwethu, sithole kuwe kukhululwa nekutsetselelwa lokuphelele. Wena Nkulunkulu lonesihawu sonke ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Nkulunkulu lokuvela kuwe kuthula longumsandzi wokuvumelana wathi wena kukuphila lokuphakathe ukhona wena ukubusha impela. Sibukele thina abantu bakho labathobekele kulaba imbikisi basilasela ukuthi thina lisesembela kuwe singesabi emandla etitha kithi ngemandla kaJesu Kristu inkosi yethu. Babe somandla lokhona nini nanini siphephesile selisafa ucela imbolo nelusuku. Sifikele ngamandla akho lamakhulu ukuthi sikhulule koneni konke siphephe ngotini tonke. Uqondise kusende kuphela lokho lokuhle emehlweni akho ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sinakudlamini yoxolisa usajakele engweni. Kufanele usajakele engweni. Ngemendo lesikole labahamba. La sifundweni sokuqala uJeremiya. uNkulunkulu ngemandla akhe konke lekanako utshela lapha uJeremiya ukuthi udawujezisa umhlaba. Udawujezisa umhlaba ukuthi lapha umhlaba udawenda ubhidlike, asakade bonke labahlala kuwo. Bonke abantu bayawuhlupheka ngalokufana nakho. Umpristi njengebantu, umcashi njengesisebenzi, inkosikati njengencekukati, umthengisi njengemthengi, umbolekisi njengemboleki, umkweletisi njengemkweleti. Bantu bayawufanana bahlupheke ngalokufana nakho. Uyawubatela omkhulu, uyawubatela omncane, uyawubatela onjingile, uyawubatela ophuyile, uyawubatela umntwana nenkosi. Wonke umuntu uyawufanana nje nalabanye abantu. Utekelo uyawuvikeleka ukuthi umhlaba udawubhidlitwa ube lide, uphangwe nebuphango. Simakathi sokukhulumile ukushido lokho. Sathi-ke ukuthi belibele njani tinengi tizathu kusekuthi lapha sizathu umhlaba ungcoliswe bantu bawo. Umhlaba ungcoliswe bantu bawo. Umthetho kaNkulunkulu abawulalelanga, baphule imiyalo, bephula isivumelwano saphakathe. Ngakho-ke isicalekiso siyawushwabutsela umhlaba, bantu bawo kufanele balethwale licala labo. Fanele balethwale licala labo nelenda ukuthi uNkulunkulu ajezise umhlaba. Silaba letinto letitsiteni abasawuditfola, abasawukhona nekutijabulisa, liwayini liyawoma, tinto letitsite nemvini yome, konke lokho kokujabulisa kuyawuphelela ebaleni, kugcine kudele ukuthi liwayini abasalinatsi ngengoma, tshwala sebeyababa kubanatsi babo. Idolobha lelibhidlitiwe selisele lihlane, onke emasango asavaliwe, akusangeni muntu.
yawusala lidlazana lebantu abaningi bawubhubha ngekungalaleli kwabo bangcolise umhlaba. Umathembisa lokho lapha uNkulunkulu bantu labangalaleli emhlabeni. Baseroma la Paula solo uyasikhanyisela sura 19. Naye usichazisela ngentukuthelo nemusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyathukusela, nakafuna ukuthukusela abe nemusa, nakafuna kuba nemusa. Kungako lapha sitshela ukuthi unjengembumbi wendalela kuthanza kongela ubumba kude futhi longakhala asole ukuthi kwendelani wakunjelwani wabangiloko wangabe ngilokwabo. uNkulunkulu ubumba ngokuthanza kwakhe njengoba nembumbi anelungelo lekwendeleka kufuna kongela ubumba. Usho njalo lapha uthi nathi ngiyabona saba kuleso simo leso. Kodwa-ke uma kunjalo kukhona kwehlukahlukana ukuthi lokho wakwendela ukuthi wadiwe ingcebo yenkazimulo yakhe etitsheni etemusa wakhe labe savele atilungiselele inkazimulo yakhe. Njengoba siba ukuthi labanye njengamaJuda uNkulunkulu wabakhetha ncane. Ilungelo lakhe ngelokwenda lokho sakwende lokho ukuthi thine-ke bazalwane njengamaJuda nguleto titsha temusa wakhe latibita hayi kumaJuda kuphela kepha nakubetive bazalwane lesebalandwe emhlabeni wonke bafanana netitsha delikhetselo letsite ngoba etitsheni umbumbi letinye titsha yatenda noma ulutsakalunye alihlukanise khathi ende leso sikhathi ende titsha letahlukahlukene noma titsha tekudla ngetikhathi letahlukahlukene. Bonakala ukuthi kuhle into lenjalo ukuthi bana lokho kwehlukana. Ukhululeke uNkulunkulu ukhululekile nekuthi kube nemehluko emkhathini webantu. Ubembelele kube banga nemehluko ngabe angathi singasiphila njani emhlabeni, ngasiphila njengetilwane empeleni hayi njengebantu. Kukahle lokuthi kube khona ukuhlukahluka. Lokunye mhlawumbe nje basisola kunjani njanyana uNkulunkulu wakukhanza kulungile lokho ukuthi kwenjalo kunjalo. Phela kanjalo-ke lendzaba yanamhla kose ekugcineni ukuthi lapha pho siyawuthini-ke betive labangazange bakufune kulungelana naNkulunkulu noko sebanikwe ngekukholwa kwabo. Kepha abaka-Israyeli lababetihlupha bafuna kulunga ngekwenta lokufunwa ngumthetho noko abazange bakhone kuwugcina umthetho. Ngani-ke ngobe kulunga abazange bakufune ngekukholwa kodwa benda sengathi kutholakala ngekuthi bakusebentele. Njalo lapha gcina kanjalo ukuthi noma bebekhandleka ngaleyo ndlela noma naye Pawulo ibona hlabekisana nangaye ukuthi noma waba neshisekelo lengaka kuko konke lebekakwenda njengemfarisi lokho bekakwenda hlupha abazalwane kodwa kwakulide lenide konke lokho ngoba kwakude kukholwa ngendlela yaNkulunkulu. Bebenda nje into balandzela umthetho bacabanga ukuthi ibenda kahle kafishane lokho bantu. Amen. Sibusiswe nelithumo nekubonga nokubabata lokudlula lesingakusho nalesingakuconza nakube kwethathu lokungcwele lokudumisekako yise nendosana namalo ngcwele batshatho dingilo sitonke nabantu bonke nabo bonke lokudaliwe kude kube nini nanini. Amen. uNkulunkulu somandla siyakubabata Nkosi yomusa wonke siyakukhonda asakufanele wena kepha kulunga kwakho kusena kube sikudumise sikubonge sikudumisela impilo losiphe yona netibuse tonke lesitemukele etandleni takho
ngetiko konke sikubona indodzana yakho Jesu Kristu nemusa nelithemba losiphe lona ngekufa nekuvuka kwakhe. Siyakucela Baba wethu bewusele singawukhohlwa umsa wakho kithi. Yenda ukuthi sibonakalise ukubonga kwethu, singabongi ngemabi nje kodwa nangempilo yethu nyalona nini. Amen. Baba losezulwini indodzana yakho ethembisile ukuthi nasithandaze igama layo lawusiva yemukela imithandazo yethu usiphe lokho lokusifanele silade iqiniso lakho selapha emhlabeni nekuphelela kokuphila lokuphakathe empilweni letako ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyabonga Baba. Inkosi. Amen. Inkosi.